Minu nimi on Kristiina Raie. Ma olen 4. põlve vaimne nõustaja, õpetaja ja ravitseja. Ma olen käinud ennast täiendamas Venemaal ja Ameerikas. Ja mulle on olnud suureks toeks mõned vaimsed, kõrgest sagedusest valgusolendid vaimse info saamisel. Ja üldiselt olen informatsiooni kanaldanud puhtast loovast energiast, kõrgemast teadvusest. Miks ma töötan teiega? Miks ma töötan inimestega? Sellepärast, et ma armastan teid. Ma armastan inimesi kogu oma südamest. Ja üks minu kirg on inimeses välja tuua tema meister olemus, tema potentsiaal. Milleski, millest ta on väga hea. Mida ta on tulnud siia maa peale tegema. 5-6 aastat tagasi ma proovisin kanaldada, luua meetodid, mis oleks kõige kergem inimese jaoks. Võimalikult kerge, lihtne ja selge. Kuidas saavutada kontakt turvaliselt ja kiiresti oma vaimenergiaga. Miks ma pean üliteaduse praktikaid oluliseks ja miks ma soovin, et inimesed oskaksid olla rohkem üliteadvuses, oma tavateadvuse kontrolli alt väljas. Sellepärast, et siis ei ole inimene enam manipuleeritav ja juhitav. Siis inimene tunneb, mis on õige, mis on tervendav, mis on turvaline talle. Ja mitte ükski jõud siin maailmas ei saa enam inimest kontrollida ja suunata. Ja põhimõtteliselt tõuseb meie ühiskonna arengutase hüppeliselt. Muutub kogu ühiskond, muutub kogu ühiskonna kord. Tegelikult muutub kogu inimolemus. Inimene muutub selleks, kes ta tõeliselt on. Tervikolend, harmooniline vaimne olend, kes kasutab kogu oma potentsiaali, kes soovib luua, kes on loovolend. Ta ei hävita, ta loob. Ta elab harmoonias ja tasakaalus. Ta on toetav, ta teeb seda, mida ta tunneb, et on tema jaoks õige. Ja kaob ära kontrolliv ühiskonna mudel. Sellepärast, et inimesed oskavad sellest väljuda. Nad ei allu enam ühelegi destruktiivsele korrale, lõhkuvale korrale. Praegusel ajal on igal inimesel eriti oluline luua ühendus oma vaimu ja oma mõistuse ja keha vahel. Muutuda terviklikuks. See tähendab, et inimesel on kontakt oma sisetundega. Oma üliteadvusega, oma vaimuga ei ole raske olla kontaktis. Seda ei ole raske kuulata või tunda oma sisetunnet. Selleks on vaja õppida vaigistama oma tavateadvust, oma mõtteid. Ja seda olen oma praktikates teinud. Koos inimestega me oleme vaigistanud tavateadvust, õppinud looma enda sees vaikset ruumi ja õppinud looma kontakti oma vaimenergiaga. Kui inimene tegeleb endaga ainult tavateadvuse tasandil, siis ta võibki ennast puhastama jääda, vabastama jääda, minevikus käima jääda, mineviku asjadega tegeleda lõputult. Aga temast suurt muutust ei toimu. On teine võimalus. On võimalus liikuda üliteadvusesse ja üliteadvuses olles lihtsalt minevik vabaks anda. Lihtsalt oma energia kokku koguda.
teha selge häälestus, selged taotlused, häälestada oma keha terveks olema. Ja inimene muutub lihtsamalt ja kiiremini ja kogu tema elu muutub selliseks, nagu ta seda ise siis nüüd üliteaduses loonud on. Kui sa oled üliteaduse praktika esimeses osas juba suutnud vaigistada oma tavateadvust ja loonud enda sisse vaikse, tühja ruumi, siis oled sa juba palju saavutanud ja sa oled tõesti väga tubli. See on suur edasiminek. Olles samal ajal esimeses etapis lõdvestunud, mõnusas sellises vaikses olemises, algab teine etapp. Üliteadvuse praktika teine etapp oleneb praktika iseloomust ja eesmärgist. Praktika teine etapp sisaldab erinevaid taotlusi ja häälestusi, siis kas sinu keha tervendamiseks, energia kogumiseks, puhastamiseks, vabastamiseks. Võib-olla viib see sind mitmetele rännakutele. Võib-olla toob sinusse suuremat teadlikkust. Et teine etapp oleneb siis praktika eesmärgist. Kui sa soovid teha läbi praktikaid üliteadvuses, siis võta endale aega, ära ole liiga väsinud, ära ole liiga täiskõhuga. Otsi endale mõnus koht siis istumiseks. Ma soovitan praktikat läbi viia istudes, mitte lamades, sellepärast et kuklapiirkonnas on meil olulised keskused, mis siis võtavad vastu informatsiooni meie ümber energiaväljast. Ja selga võib toetada, kui ei jõua ise sirgelt püsti istuda. Ja istuv asend võib olla vabalt valitud, kas rätsepistes või välja sirutatud jalgadega. Ja keha asend peab olema selle võrra mugav, et sa suudad ennast umbes kuskil kuni pooleks tunniks füüsilisel tasandil siis välja lülitada. Asend peab keha jaoks olema mugav. Sa pead suutma täielikult lõdvestuda, aga samal ajal pead sa olema keskendunud. Ja ma ei soovita seda siis väga väsinuna teha. Kui sa oled üliteadvuse praktikaid piisavalt palju teinud ja sinus on tekkinud oskus kiiresti liikuda üliteadvusesse, luua kontakt oma sisetundega, oma vaimuga, siis sa saad seda kasutada kõikjal oma igapäevaelus, tähtsate otsuste tegemisel. Inimene kui vaimolend, kui loovolend on kõrgema teadvuse, puhta loova energia osa. Ja me oleme mõeldud siin maa peal elama kõrgemas sageduses. Ja me oleme mõeldud kasutama kogu oma potentsiaali ja puhast loovat energiat meie enda sees. Ligipääs puhtale loovale energiale on meie üliteadvuses. Kui me oleme üliteadvuses, saame me kasutada võimast, tugevat loovat energiat, loomaks ja ligitõmbamaks siis seda, mida me oma reaalses igapäevaelus vajame. Meie tavateadvuses ei ole sellist jõudu. See jõud asub meie üliteadvuses. Inimesed on küsinud minult, kas keha saab tervendada täielikult üliteadvuses? Jah, keha saab täielikult tervendada raku tasandil üliteadvuses olles, kasutades siis puhast loovat energiat, oma isiklikku jõudu ja taotlust. Inimesed on küsinud, kas saab raha ligi tõmmata, kas saab
rikkust suurendada. Jah, üliteaduses olles peab ära tunnetama, kas meil on tõeliselt vajadus siis omada rohkem raha, rohkem küllust mingil põhjusel. Kui see resoneerub meie sisemise vajadusega, tõelise vajadusega, siis tõesti, ma olen seda kogenud palju kordi, inimene saab üliteaduses olles läbi taotluse ja kasutades puhast loovat energiat, keskendudes siis tõmmata endale ligi suuremat küllust reaalselt ja see avaldub reaalses igapäevaelus. Inimesed on küsinud, kas läbi üliteadvuse saab ligi tõmmata ja leida tõelist armastust, seda õiget partnerit oma elus. Jah, üliteaduses olles ja tunnetades ja häälestades ennast oma partnerile, siis ehk millist partnerit ma tõeliselt vajan, keda ma oma kõrvale vajan. See häälestus peab olema selge ja suhteliselt täpne. Ja siis saab ligi tõmmata armastust, vajalikku inimest oma ellu. Oleneb häälestusest ja oleneb vajadusest. Inimesed on küsinud, kas üliteaduses saab ennast paremini tundma õppida. Kas saab leida oma tõelist mina, tõelist olemust? Ja vastan mina, üliteadvuses olles saab palju paremini ja selgelt tunnetada oma tõelist olemust, oma tõelisi eesmärke ja missioone siin kehastuses. Minu käest on küsitud, kas üliteadvuses olles saab kuidagi suhteid parandada, uuendada, luua uusi suhteid või kas või oma lastega suhteid parandada. Siis üliteadvuses olles saame me paremini tunnetada ja näha oma lähedaste või siis teiste inimeste vaimenergiat, tunnetada nende tõelist olemust ja nende tõelisi vajadusi, mida nad vajavad ja mida meie nendele anda saaksime. Ja seeläbi saame me suhteid paremini mõista ja suhteid parandada, siis kas oma laste lähedaste või sõpradega. Te vaadake, tunnetage ja proovige seda meetodit. Otsustage ise, mis on teie jaoks õige ja mida te vajate. Ma armastan teid ja soovin teile parimat.